Күн доҕоттор, эһиги көрөҕүт уонна истэҕит Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Сырдат сахалыы подкастын. Бүгүн биһиги биэриибитигэр сахалыы сериаллар туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сериал сулууспатын салайааччыта Марфа Пермякова. Дорообо. Бу сахалыы сериаллар кэлиҥҥи кэмҥэ олус дьон интэриэһин тардан, сүргэтин сүүйдүлэр дии, сүрэхтэрин. Уонна бу үлэ хаһааҥҥыттан сахалыы сериаллар уһуллар буолбуттарай уонна хайдах барыта саҕаламмытый? Хайдах саҕаламмытый диэн кэпсиир буоллахха, бастакы сахалыы сериал биһи ханаалбытыгар өссө 1969 сыллаахха уһуллан тахсыбыта. Бу арый аҕа хаастаах дьон өйдүүр буолуохтаах, билиҥҥээҥҥэ диэри бу сериалы дьон ыйытар, көрдүүр, көрөр, ыаллыылар диэн сериал этэ. Бу сериалы биһи коллегабыт Лидия Михайловна Васильева устубута уонна бу үлэ Саха театрын кытта холбоһук үлэтэ. Ол кэнниттэн ыаллыылар иккис чааһа диэн уһулбута. Онтон 2000 сыллардаахха 2000 сыл хаҕаланыытыгар Сэргэлээххэ диэн сериалтан хаһыдьыыта устудьуоннар олохторун туһунан. Ол кэнниттэн уһун баай тохтобул буолбута. Онтон 2017 сыллаахха салалта Нобли компания үлэһиттэригэр өссө сериалы устан көрүҥ диэн. Бу иннинэ туораах киһиэхэ эмиэ хастаналла сылдьыбыта. Сериал хаһыдьыбыта ол эрээри бile атыылаһыылыы сериал буоллаҕа бэйэт компания туруорбут буолбатах. 2017 сыллаахха бэйэбит эмиэ холонон көрүөҕүм диэн Евгения Давыдова продюсердаах, Марина Платонова режиссердаан «Ааспыт ааспат амтана» диэн сериал усталлар. Бу кэмтэн биһиги дьэ сериал сөргүтүллэн үлэтэ онтон барбыта диэн ааҕабыт. Онтон аты тохтоло суох сыл ахсын сериалы көрдөрөр буолбуппут. Онтон мин буоллаҕына бэйэм сериалга 2016 сыллаахха кэлбитим. Сүлүмнээх таптал диэн сериалга үлэлээбитим продюсер быһыытынан Елена Эверстовалыын Чурапчы баран устубуппут. Онтон салгыыта наада диэн буолбута, уһуллуон наада диэн буолбута ити курдук халҕанан баран испитэ. Онтон хата эрэ үлэм сериалгар көһөн хаалбыт курдук буолбутум. Компания продюсер диэнинэн үлэлиир этим. Онтон сериаллар продюсердэрэ диэн курдук буолан хаалбытым. Ол кэнниттэн биһиги салалтабыт уопсайынан сериал дьон болҕомтотун ордук тардар эбит, дьон бу манныкка наадыйар эбит диэн санаан, олох хайаан даҕаны биһи сылга хас да сериалы иһин выпускан таһаарыахпытын наада. Манан олохтоохтук дьаһанан үлэлиэхпитин наада диэн сулууспа тэрийэллэр. 2019 сыллаахха эрэ биһиги бу сулууспа быһыытынан тэриллибиппит. Уонна бу 17 сылтан ааҕаммыт билиҥҥи бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги 18 сериалы бу былырыыҥҥааҥҥа диэри булан бүтэрдибит. Билиҥҥи сезоҥҥа оттон бу биир сериалбыт эмиэ көстөн бүтэн эрэр. Дьэ 19 буолар. Бастакы кэмҥэ биһиги сылга биирдиини эҥин эрэ көрдөрөр этибит. Билигин буоллаҕына номнуо сезоҥҥа биһиги үрдү таһаарар буолбут. Ити улахан ситиһии таһынан. Сериалы оҥорон таһаарар олус интэриэһинэй буолуо дии. Бу бу уопсайынан оҥорон таһаарааҥҥа төһө элбэх киһи үлэлиирий? Уонна туох идэлээх дьоннор холобур үлэлэһэллэрий, оҥорон таһааралларый? Миэхэ улуспабытыгар оттон маннык ахсаанынан диэххэ 15 киһи баар. Сөп. Манна миэхэ киирэллэр сценаристар. Ааһа, анаан бастаан холобур бастакы сценарийдарбытын Даана Саатера суруйар этэ. Онтон оҕотох киһи кыаммат диэн буолбута, ол иһин ким баҕалаах суруйуоххут дуо диэн хадыры туораттан эмиэ көрдүүр, эмиэ эрэйдээх оҕус курдук буолбута, ол иһин чуолкай бу дьон суруйуо диэбит дьоммутун сценаристарынан анаан кэбиспиппит. Ол иһин билигин биһиэхэ үс сценарист, түөрт режиссер, биэс оператор бааллар уонна линейный продюсер диэн баар биһиэхэ уонна графическай дизайнер цветокоррекциятын оҥорор эмиэ биһи сулууспабытын. Ол гынан баран бу биһиги эрэ бу барытын оҥорон таһаарар буолбатах. Дирекцияттан биһиэхэ манна звукооператордар кыттыһаллар уонна звукорежиссер кыттыһар. Холобур, съемкаҕа сериал устуутугар биэс киһи дьарыйаҕа Ити олох аҕыйах аҕыйах буоллаҕа Режиссер, икки оператор, звукооператор уонна линейный продюсер диэн этэр. Дьиҥинэн манна атын улахан сериалынан дьарыктанар компаниялар көрдөххө онно киһи ааҕан сиппэтин улахан хамаандата биһиэнэ була олох чөкө. Ити биэс эрэ киһи. 16 серияны бартын устан оҕону таһаараллар. Ол кэнниттэн монтаж режиссер эмиэ бэйэтэ олорор. Билиҥҥитэ туспа монтажер диэн биһиэхэ көрүллүбэт. Бэйэтэ монтажтыыр. Онно звукорежиссер аны холбоһон биэрэр. Звукорежиссер тыаһын-ууһун оҥорон биэрэр. Онно дизайнербыт кыттыһар. Биир сериал төһө элбэх бириэмэни ыларый устуутугар? Та араас буолар. Ол гынан баран ортотунан 6-7 ый. Ото дьиҥэр өссө сыл диэххэ да Тоҕо диэтэххэ, бастаан сценарий оҥоруллар. Сценарий оҥоруллуута балай да өр кэм ылар. Сценарий оҥоруллубутун кэнниттэн режиссер, продюсер ылар сценарийын көрөр, тугун эрэ иһитэн хайаа диэн. Уонна режиссер ылар, режиссер бэйэтин үлэтин оҥорор, режиссерскай сценарий дэнэр. Ол онно эмиэ ый иһин эрэ курдук бэриллэр дьиҥинэн онно билиҥҥи тоҥ буолуохтаах биһиэхэ иһин биир бэйэбит туохтаах буолуохпут диэн. Онтон съемкаҕа үс ый бэриллэр. Аа, 16 серия үс ыйынан бүтэриэхтээххит диэн сорук турар. Ото бу 16 серияны устарга үс ый ыгым буолар дуо? Ыгым, олох ыгым. Олох ыгым буолар уонна буоллаҕына итиннэ араас син биир мэһэйдэр баар буолуохтарын сөп. Сериалга наһаа элбэх геройдаах буолар дии. Аа, наһаа элбэх геройдаах ол иһин биһиги баҕарбыппыт да иһин холобура бу уһулла сылдьар үлэҕэ ханнык эрэ артыыһын кыайан кэлбэт буоллаҕына үлэм барыта тохтоон хаалыан сөп. Сериал оҥорон таһаарыытыгар улахан уонна сүрүн миэстэни сценарий ылар диэтэхпинэ сөп буолуо дии. Биллэн турар. Сценаристар туһунан кэпсэтэр буоллах оччоҕуна эһиэхэ хамнастаах үлэһиттэр. Хамнастаах үлэһиттэр үлэлэрэ диэн сценарий суруйаллар. Бастакы кэмҥэ сценарист бэйэтэ тугу баҕарбытын суруйар этэ. Биһиэхэ били сценарий баар буоллун эрэ диэн этэ. Билиҥҥи кэнники өттүгэр биһиги холобур маннык сериал баар буолуон баҕарабыт диэн били толкуйдуур буоллубут, сүбэлэһэр буоллубут, дьон тугун тириһин ордук тардыан сөбүй диэн, туох теманы таарыйыахха сөбүй диэн инник үлэлэһэр буоллубут. Ол иһин сценаристарга хакаас курдук этиэхпитин сөп. Бу темаҕа хоруй диэн. Сценаристарга эмиэ үлэлэрин наһаа элбэх. Бастаан кинилэр синопсис суруйуохтарын наада. Онтон ол синопсистарын көрөн бараммыт биһи уларытыыны киллэрин диэхпитин сөп. Бу кыаллыбат итини ханна устубуппутуй диэн кинилэр баҕанааларын туруохтан кэбиһиэхпитин сөп. Оннуттан бастакы пилотнай серияларын ааҕан бараммыт эмиэ уларытыы киллэртэриэхпитин сөп. Сценаристарга тэһиэхэ бу үөрэхтээх дьоннор дуу эбэтэр били уһуйааччылар иһин буолаллар дуу? Оттон ити сүрүн сценариспыт Дана Савцева, Сивцева кини оттон суруйар дьоҕурдаах киһи буолан кини сценариспытынан ыллахтара дии. Кини уруйааччы буоллаҕа дии. Суруйааччылар союзтарын чилиэнэ. Ол иһин кини айымньылардаах, манна кинигэ таһаарбыт киһи быһыытынан киниэхэ өттөн бастаан. Онтон икки кыыс тылга дьоҕурдаахтар диэн. Тылга дьоҕурдаахтар суруйуохтарын сөп диэн итэҕэйэн кинилэри сценаристарынан ыллахпыт диэн. Онно сценаристарга наһаа улахан туох сүктэриллэр эппиэтинэс уонна эмиэ били кыра соҕус бириэмэни биэрэн тыксар-тыксар буолабыт. Дьиҥинэн олох били учебнигынан хайаатахха сценарий наһаа уһун курдуктаах. Наһаа уһун этаптара элбэх этааба ааһыахтаах, редакцияланыахтаах, хайыахтаах. Оттон мен оннукка кэлэн иһиэхпит диэн холобур билигин биһиги бу түгэнэн туһанан ким эрэ наһаа үчүгэй идеялаах, ааһа сценарийдаахпын диир була көрөргө бэлэммит. Ол гынан баран биһиги сценаристарбыт анал программаҕа уруйаллар. Ким биир сценарий кэллэр даҕаны мин сценарийдаахпын диэн кэлиэхтэрин сөп. Кэпсээн курдук иин аҕалыахтарын сөп. Оннук буолбат барыта бэйэтэ туһунан ирдэбиллээх. Кэнники кэмҥэ били хороҕор били дьон сериалын көрөн баран мин да хоруйуохпун сөп эбит диэн хаананар курдук дьон баар ээ. Тоҕо миэнэ ылбаккытый миэхэ бу баар диэн аҕалаллар. Онтон объемун кэпсээтэххэ маннык үлэ күүтэр, инник хоруйуохтааххын, инник буолуохтаах эрдэ үлэҕин үгүс киһи бүтэн хаалар. Артыыстарга киирдэххэ, бу сериалга уһуллар дьону эһиги хайдах талаҕытый, кастинг буолар дуу туһунан? Бастаан утааттан үксүн били идэтийбит артыыстары ылар сөп. Куруук театр мин билигин холобур Хас театрдаахпытый? Дьон нуучча театрын улаханын билбэппин. Саха театра, Олоҥхо театра, Үүнэр күнүн театра, эстрада театрын артыыстарын барыларын билэбин. Хас сыллаахха төрөөбүттэрин кытта этиэхпин сөп. Оннук курдук били сайтарын наар көрөбүт, үөрэтэбит диир курдук. Уонна бастаан кинилэри наар ыҥырар этибит. Идэтийбит артыыстара. Онтон били сериалтан сериалга биир хирээ диэн баар. Уонна аны артыыстарын бэйэлэрэ үлэлээх хамнастаах дьон. Ол иһин били көннөрү дьонтон эмиэ боруобалаан көрөр буолбуппут уонна үксүн билин кэнники үлэлэрбитигэр биһиэхэ боростуой дьон уһуллар. Кастинг нөҥүө кэлэллэр. Бастаан утаа олох били маннык бэйэбит компаниябыт дьиэтигэр олох ыҥыран кастинг оҥорор халыҥ уочараттаах буолааччы уонна били соҕустук хадэрэ хайыыгын уонна аны дьону олордон эрэҥҥинэн инник гын маннык гын диир эмиэ хадэрэ аттыгар оччотугу курдук буолааччы. Диэмэ да кым ол иһин билигин биһиги бастаан заочно ыытабыт. Миэхэ социальнай ситимҥэ киирэн Google формаҕа анкета толороллор. Ол биһи анкетабытын маннык көрө сылдьабыт, база курдуктаахпыт, онно киллэрэн иһэбит дьону. Ону холобур бастаан эрдэ ыыппыт дьон ээ чэ мин ылбатылар диэн ханыһыдьыбыттара хаһан эрэ кыл аҥара буолан бараммыт эмискэ эрийиэхпитин сөп Сценарист суруйар буоллаҕа дии. Онно эн бачча саастаах киһини көрдүүр буоллаҕа. Кыыс дуу, уол дуу, эр киһи, дьахтар, оҕонньор, эмээхсин диир курдук. Ону биһиэхэ базабытын ылыабыт. 20 плюс, 40 плюс диир курдук бэрдик баар буоллаҕа дии. Онно бу барсыан сөп дуу, бу барсыан сөп дуу диэн көрөбүт. Онтон барсыан сөп диир киһибитин түлүпүөннүүбүт, ыҥырабыт, кэпсэтэбит. Түлүпүөнүнэн аккаастанар буолар. Баҕалаах киһи тута кэлэр, кэпсэтэбит, аахтаран көрөбүт, хайаан көрөбүт. Оннук хас да киһини биир оруолга сымайдыахпытын сөп. Ыҥырабыт, ыҥырабыт уонна чэ бу барсар бу ордук дуу диэбит киһибитин биһигин ыллыбыт дии буолахпыт дии. Билигин оннук курдук инньэ элбэх ол иһин хаҥа даҕаны дьон-сэргэ сирэйдэр, ааттар уонна кинилэри кытта үлэлиир ардыгар ыарахан, ардыгар түҥэмиэһин Ол Google форманы ханна булуохпутун сөбүй? Ким социальнай ситимигэр сахалыы сериал диэн булаллар. Онно онно баар. Биһиги былырыын туохха толору киниэхэ холоммуппут. Ааһаан бастакы үлэбит. Мин таптыыр спутнигым диэн сериал устубуппут. Даана Сар сценарийынан Елена Эпстова устубута уонна эрдэттэн сериалбыт хоруллубатын кытта биһи тута бу киинэлээх буолуохтаах диэммит былааҥҥа туруорбуппут. Ол иһин салгыыта баар буолуохтаах диэн сценаристка эрдэттэхпит дии. Ол иһин 16 сериябытын биһи наһаа эмискэ чыбаан кэбиспиппит. Били аһаҕас финаллаах. Уонна бүтэһик сериятын 17 серияны бараҥҥа кинотеатрга көрөн диэбит. Ол 17 сериябыт күн кыыһа күннэ диэн ааттанан тахсыбыта. Бастакы холонуубут бу биһи компаниябыт аан бастакы бэйэтэ олох полнометражнай киинэҕэ холонуута буолар. Ким даҕаны биһиэхэ туораттан оператор даҕаны туох да ханнык эрэ үлэһит кэлбэтэҕэ. Барытын бэйэбит бу сериалы устар хамаанда оҥорон таһаарбыта уонна бастакы холонууга куһаҕана буолбут этэ. Холобур, киинэни кассовай сборунан ааҕыллар, онно биир сборбут куһаҕана буолбата. Биһи билигин Media Hills диэн компанияны кытта биһи бу МБК үлэлиир. Бу киириэҕиттэн үлэбит олох наһаа үчүгэй буолла миэхэ. Биһи рейтинг көрө олоробут. Бу холобур бу чааска, тустаах чааска телевизоры көрөөччү хас бырыһыана МБК-ны көрөн олороруй диэн. Онно таһаарабыт графический барыта бырыһыанан таһаара олорор. Онно буоллаҕына сериал кэмигэр биһи центральнай каналлара барытын куоһарабыт. Биһи аудиториябыт үксэ бу тыа сирин олохтооҕо, республика олохтоохторо, тыа сирин олохтоохторо уонна биһи аудитория улахан аҥара дьахтар. Чуолкай биллэр ол. Дьахтар аймах дьиэ хаһаайката, ол аата дьиэ хаһаайкатын кытта кини кэргэнэ көрүөн сөп, кини оҕото көрүөн сөп, кинилэр ийэлэрэ-аҕалара эмиэ көрүөхтэрин сөп. География кровати аха. Аха. Ол иһин бу сериал геройдара кинилэргэ ыаллара буолан хаалар. Аны били бары аймахтыыбыт диир курдук Мин одноклассникым оонньоото, одноклассникым табаарыһым оонньоото, быраатым оонньоото диэн аха. Ол иһин оннук дьон болҕомтотун эмиэ тардар баҕалаах. Онтон рейтингынан холобур көрдөххө, бу уһуллубут сериаллартан Ордук ханнык сериалы чорботуохха? Бу кэлин ити биһи бу кэлиҥҥи сылга инник бэйэбит кэрдуктар таһаарар буоллубут. Уонна бу ааспыт сезон түмүгүнэн бастыҥ рейтиннээх сериалы бэлиэтиэххэ диэн туох киирбитэ. Онно бастакынан хаҥа инник хаҕалаатыбыт. Онно Тумарык диэн сериал Петр Запандин абьюзер туһунан сериал Марина Платонова режиссер режиссер сценарист былаанын киинин Давыдова ааһа диэри рейтиннэн Ити туһунан социальнай хабааннаах буолан элбэх дьон интэриэһин таппыта буолуо дии. Наһаа элбэх кыыс аймах дьахтар мин эмиэ инник ситуация түбэспитим мин кэргэним эмиэ мин инник олоробун иҥ диэн суруйбуттара. Онуттан чуолкай инньэ туохтаах диye хоруйдаах инник киһини кытта олоруохтаах. Онтон эр дьон эмиэ атыннык ылыммыта. Ааһаа, атыннык ылыммыта. Тоҕо итинник гынныгыт игин диэн эмиэ ыйбыттар бааллар. Ааһа, онуттан психологическай дии туох өттүнэн дьахтарга көмө буоллун, туох буоллун эр киһи бэйэтин буруотун сатааттарынан көрүннүн диэн курдук эмиэ буоллаа дии. Биһи кэлиҥҥи түөр оҕолору устаһатыыр буоллубут, киллэрэр буоллубут, оҕо баар буоллаҕына сериал хадыр эмиэ сэргэх буолар. Оҕону кытта үлэлиир уустук оҕус эбит билигин. Хахалыы аҥарар оҕобут уһуох хата эрэ хомолтолоох баҕайы. Били үксүн биһиэхэ куорат оскуолаларыттан кэлэр буоллахтара дии, кастиҥҥа хоруйбуттар. Хахалы билэбин диэн төрөппүттэрим эмин ол хахалы билэр диэн аҕалаллар. Онтон маннык Исиһигэр тиийдэххэ тиийдэххэ олох чааҕан уонна аахпыттарын өйдөөбөт дуу, хайдах дуу. Ити хомолтолоох баар ол иһин биһиги хахалыы бу бэйэбит тылбыт эйгэтин эмиэ кэҥэтэр сыалтан сериал эмиэ баара үчүгэй дии саныыбын. Билиҥҥи сезон туһунан кэпсэттэххэ, туох инникитин былааннар баалларый? Бу тумарык курдук социальнай хабааннаах сериаллар баар буолуохтара дуу? Билигин кэлиҥҥи кэмҥэ төлөпүөнүнэн түкүннээһин наһаа финансовая мошенник. Наһаа элбэх бэйэбэр күҥҥэ хаста даҕаны эрийэллэр. Бу баантан эрийэбит ити туохтан эрийэбит. Аны статистика хомойуох иһин үрдүү турар. Инник албыннаппыт киһи ахсаана, киирэн биэрбит киһи ахсаана. Бу кыһалҕа туһунан таарыйар сериал таххаары турар. Харчы диэн ааттаах сериалбыт былаана былырыын уһуллубута. Былырыын уһуллубута. Ол гынан бааспыт сезоҥҥа көрдөрбөтөхпүт, быйылгы сезоҥҥа көрдөрөбүт уонна эмиэ салгыыга кинотеатрга баран көрөҕүт. Кинотеатрга ахсынньыга уус-уран киинэ буолан тахсыаҕа, полнометражный киинэ буолан тахсыаҕа. Сценарийын эмиэ Евгения Давыдова суруйбута, режиссер Елена Эверстова, биһиги службабыт биир эмиэ хаамай опыттаах режиссера. Маны тэҥэ өссө икки сериал баар. Биһи түөрт сериал байар дьылга көрдөрүөхтээхпит. Биир сериалбыт рабочай аата Эн эрэ диэн. Даана Саар сценарийынан Ольга Ушницкая уһуллан, уһуллан барда бүтэн, монтажтанан бүтэн эрэр. Эмиэ атын баҕайы тыыннаах, атын буочардаах сериал буолуоҕа. Төрдүс үлэбит буоллаҕына Октябрина Шестакова диэн сценариспыт суруйбут сценарийынан Радомир Томскай диэн оҕонньор бастакы холонуута рабочай ааты биһиэхэ дэриэбинэҕэ диэн. Бу хайын таххан Мэҥэ Хаҥаласка Хара диэн нэһилиэккэ биир ыйы быһа ыттылар. Ыттылар буолбута буллулар үлэлээтилэр. Аны эмиэ интириэһинэй атын баҕайы сериал буолан тахсыы диэн. Уонна саҥа сценарийдар суруллаллар. Маннык кэгэтэн эттэххэ, биһиги университет туһунан суруйа сылдьабыт. Университет холобур бу студеннар олохторун Тиэргэлээххэ диэн наһаа дьон болҕомтотун тарпыта дии, дьон бөһөбүлээбитэ. Ити кэмнэрдээҕи үөрэммит студеннар ити сериалларын наһаа күндүтүк саныыллар эбит. Онтон билиҥҥи кэм студена хайдаҕый, билигин университет олоҕо хайдаҕый? Бу наһаа үчүгэй медиа-центрдааххыт, эһи наһаа үчүгэй бассейннааххыт, эһи наһаа үчүгэй ханна эрэ стадионнааххыт. Үгүс киһи билбэт эбитэ. Ааһа, билбэт эбит университет тугунан тыынан олорорун. Оҕобун ыттын бүттэ үөрэнэ сылдьар тэҥҥэ курдук дии. Наһаа үчүгэй уопсайга олороллор. Условия бөҕөтө баар. Туох эрэ научнай үлэлэри ыыталлар, ханна эрэ кытталлар, хайыыллар. Билиҥҥи студент наһаа көхтөөх, атын баар олохтоох, атын толкуйдаах. Ол эрээри иһин биир били олоххо баар куруук тыын боппуруостарда эдэр саас бастакы тапталтан уларыы, тугу эрэ хайыы иһин биир баар буоллаҕа дии бу. Биир киһи баарын тухары ити сыһыан иһин биир туга таарыллар. Ону ити сценарий хуруллан бүттэҕинэ эмиэ баһаас устан ааҕыллар. Онно уста сылдьар съемочнай хамаанданы көрдөххүтүнэ куотан хаалымаһын. Устаргытыгар уонна сценарий толкуйдуургутугар бобуллар иин темалар бааллар дуу, холор бу темалары тыыппаппын дигинде? Дьон тугу билигин кэрэхсиир тематын биһиги таарыйа атыыттыам. Оннуттан бу биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит түмүгэр эн бэйэҥ баҕа санааҕын биһиги көрөөччүлэрбитигэр уонна уопсайынан бу сериал эйгэтиттэн да буоллун устуу эйгэтиттэн туох ыаллаах-хоруктаах били үлээн иҥин туһунан түмүктэ. Оттон сериал Сериалы устуу диэн наһаа үчүгэй үлэ. Оттон ыарахан, уустук, уустуктардаах, ол эрээри үчүгэй үлэ тоҕо диэтэххэ түмүктээх. Ааһа. Эн оҥордуҥ, эн үлэҕин көрөҕүн. Таҕыста, үлэҥ бүттэ, эн точка туруордуҥ. Хаҥаны ыллыҥ, эмиэ хаҥа геройдар, хаҥа туох. Хас биирдии үлэ геройдара бу миэхэ хас биирдии сценарийы ааҕабын, хас биирдии геройдары билэбин, артыыстары барыларын бары аймахтыы курдук буолан хаалар. Хамаанда биир дьиэ кэргэн курдук буолар бу үлэлиир кэмигэр артыыстарын кытта съемочная команда. Уонна сериал биһиги көрөөччүлэрбитин эмиэ түмэр, тоҕо диэтэххэ тиэтэн ааспытым дии, дьиэ кэргэни түмэр, бары дьиэ кэргэнин көрөллөр, үлэлэригэр кэлэн коллегалар сарсыарда холуннара бэҕэһээҥҥи сыллар эмиэ ырытыһыы ити эмиэ туох көрүҥэ. Онуттан сүрүн биһиги каналбыт миссиятын кытта биһиги сериалбыт миссията эмиэ биир буоллаҕа дии. Биһиги төрөөбүт тылбыт эйгэтин кэҥэтии. Биһиги холобур нууччалыы омуктуу сериаллар наһаа сэҥээрэн көрөбүт. Онтон бэйэбит тылбытын таххар сериал баар буоллаҕына биһиги тылбыт эйгэтэ кэҥиир. Бу сериалбыт аатыттан даҕаны тумарык диэн тыл туох суолталааҕын үгүс киһи билбэт этэ. Наһаа элбэх киһи ыйыппыта бу тугуй диэн. Эбэтэр ийэ, аҕа да диэн биһи оҕолорбут саҥарарбыт буоллун, бу оҕолору киллэрэбит, ханнык эрэ атын социальнай темалары таарыйабыт. Уонна оттон бастакы уочарат бүтүн курдук төрөөбүт тыл эйгэтин кэҥэтии. Олох наадалаах бу олус туһалаах үлэнэн дьарыктана олорор. Ол оттон көрөөччүлэр сериалы көрөн сэргэхсийиҥ, сэргэхсийиҥ, күннээҕи түбүккүтүн умнуҥ, кыһыҥҥы тымныы киэһэҕэ киһи киэһэ телевизор иннигэр аҕалыы буолла. Өссө билэр киһигин көрөҕүн дуу, билэр теманы Уонна билэр бу куораккар буола турар. Буола турар. Бу хиплин аһаан кэлбит кафеҥ көстөр диэн курдук да. Ол иһин оннук туох тыыны биэрэрэ буолуо. Бээҕэр чугас. Марфа бүгүн биһиэхэ биирибитигэр ыалдьытыы кэлбиккэр махтанабыт. Биһиги көрөөччүлэрбит элбэх интэриэһинэйи билбит буолуохтаахтар уонна үгүс дьон бу аха телевидениета аха сериала хайда турарыттан олус үөрэллэрэ буолуо дии саныыбын. Онон махтал. Эһиэхэ махтал. Үлэҕит өссө даҕаны күүстээхтик, айымньылаахтык сайдан, үүнэн бара турдун. Махтал, ынырбыктыы. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэн.